martangyang mahita di bagasan rohat Taganub. Amen. Kapuji Tuhata, maredde mahita. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di purbadia, namano palangit, dohot tanaon. Amen. Songonodo ni na Tuhan Jehova, hehe maho, marsinodang maho, ay narodo panodangmu, jala hamuliaon ni Jehova besar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, ama namarasi roha, udok kami mauliate tuho sian nasa roha nami, ala di joho kami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai diraja ito dimna badia ima kami, asalam gaddaha perseon nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binahen di portibion, asasahat kami rabdot akkana porsea di goarmu Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamuna. Tapuji Tuhata marhite punguan korina parare Kamis.
Kapuji Tuhata, maredde mahita. Situ Tuhan luar, nanai taku penuh atong, radenang di hohat luar, singhala sadon utotong, berdito di tahun Tuhan, pasai onda saksa sudah. Tungon ang maujati bana, say jakon pakokop nai. Pakokop nai parangehon, pasangap Tuhan atong, ibana buas mangalehon, toho hasanang totong, sandok siyan ho sa malura, nang siyan biyan mo sudah, sonang naman amartua, makirim totong surgawi. Urian itu kata nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Tapi kema hatani debata songon patujolon di jamita, manang turpuk tuari mingguta sadarion, ima natar surat di ulaun ni apostel 10, mamuka sian ayat 34 saha rodi ayat 43. Songon nasomal, kajahama margati soring, anon di ayat naparpudi, rapita majaha. Songonon ma hatani debata. Dungi makuling masih Petrus nin nama, nungatakas dapok rohaku nasun si ida bohi debata. Sian ganu bangso do tahe cakonon na aka nama kiaberi ibana cala mengulangon hati koran. Ditongos ibana do hatana tu aka anak Israel, lahu mamaritahon dame marhiti sian Yesus Kristus, ibana do Tuhan ni saluhutna. Diboto hamudo hata nama sa dilihat tano Judea, nama muka sian luat Galilea, dung salpu pandidion na pinaritahon ni si Johannes. Ima taringo tu Yesus nasian Nazaret, naminiahan ni debata marhite-hite tod di purbadia do hagugoon, namardalani do iba nama bahen na denggan jala pahisarhon sude akana pinatuduk ni sibolis, ay didongani debata do ibana. Hamido makatindakon sa luhut pambahenan nai, tano Jehudi dohot di Jerusalem, di pusat nasida ibana gatukon do tuau. Di pahehe debata do ibana di hari patuluhon, di lehod do ibana tu hapa pataron. Yang apala tu saluhut halak, tu aka sitindangi do na pinilit ni debata sian nahinan, ima hami. Akan namangan cala minum rat tohot ibana, dung hehe ibana sian namate. Jala di dokod do hami majamitahod do makatidakot tunatorop. Pabua ibana doi na tinodo ni debatahian gabe panguhum diaka na mangulu ro diaka namate. Saluhut panurangi makatidakot taringot ibana. Jalon ni ganup na porsea di ibana hasasan di dosa, hite-hite sian guarna, ido sahatna, martua ma akan nama ubege hata ni debata, na upeopsa jala nama ulahosa. Amen. Kapuji Tuhata, maredde mahita.
Turia nani hakolongan di bagasan Yesus Kristus. Di pardalanan di ngoluta manipa di minggu nang tabolus. Tung masay gudang do sialana. Naboy mabaik kita gabi madabu tu dosa. Mardosa mararopod dongata. Mardosa mararopod keluarga. Lumobima nang diadopan ni debata. Di partikyanon, Romahita siya nuduk doho seret ni roha tu adopan ni debata, manol soli sa luhut akka dosata, jumolo mahita martangiang di bagasan rohat taganuk. Ama nami na di benua gijang di bagasan guar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pargugu na sohatu dosan sitop palangit doho tano. Mula ni nasa hasitongan doho hatigoran. Laho manguhumi nasa manusia. Rodo hami marsoba tuado pamu manol soli dosa dohot pangalasyon nami. Maradopon patikmu. Jojok dohami mangoloy ela-ela ni sibolis do bakko nami na jadi. Natamasi tutudo hona uhummu hami hobbarto pangalasyon nami. Alay na manol soli do hami disudi najat na hubain hami. Ubahini rodo hami tuado pamu pasahaton saluhut hadirion nami. Dohot manol soli sudi dosa nami. Asima roham di hami. Sesama sudi dosa dohot pangalasyon nami. Ale tod di porbadia, sodangi marohanami jala pargugui mahami mangulahon hobbar tulomani roham, paima hujalohami hanguluan saliling nililing na. Di bagasan pagkaholongiyon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Para si roha jala pardinggan basa do Jehovah, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita hobbar tu akka dosata, jaladang dibalosot tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini ama-ama tu akka anakna, asini rohani Jehovah tu akka nama kabiari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamuna. Tapuji tuhata merede mahita. Yesus maluni tantriku, ada baru sakit, bukti nama diriku, rodina sama kaki. Jago
ni debatan naga beruhut di ngolunai baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Roma 10 ayat sia songonomah hatani tu hatta. Ai malua maho ngolo di parhato pamangami Tuhan Yesusi huhut di hapur seroham naung dipahehe debata ibana sian akan amate. Ido sahatna atong rak mangidogo gumahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobbar tuhatami. Amen. Tapuji tuhata, marid mahita. Hatidakkuma haporsiaw tay, soon ni hatidakkun ni dongata sa haporsiaw di portibion rakmadok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, namano palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asiatot di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata namanaon na bernit di panguman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tubanu atoru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon namanaik tu surgo lauhudul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai ibana pamamula so tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho dihasisan di dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Udul mahamuna. Tapi gima tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Shalom. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus,
Tabege ma tikting na masa di huriata di bagasan samingguon. Na parjolo bunga altar. Bunga altar manang bunga langgatan na taida di hari Minggu sadarion di Patupa NN ruasni huriata sian sektor 12. Maulia tema tunasida na pasahaton bunga langgatan sadarion. Sailam di pasu-pasu debata mahamu di lehon hahi pason lasni roha dohot gajang ni umur. Na paduahon sidang majelis jemaat. Di hari Sabtu 17 Januari 2026 pukul 10.05 WIB di Patupado rapot majelis jemaat di ruang konsistori ni Gereja GKPI Padang Bulanon. Pinangidohon tusude pengurus harian ni majelis jemaat, Ima Pandita Resot, PHJ, PHB, penasehat, ketua-ketua seksi dohot sude sintuana aktif asa mendohoti rapoti. Napatoluhon, parpunguan peserta katekisasi manang parguru malua, dohot akan natoras nasida dohot sude pangajar ni parguru malua. Di hari Minggu 10 Januari 2026 pukul 10.30 WIB diulahi mamuse parsiajaran katekisasi dohot topik na mangihut. Evaluasi parsiajaran katekisasi dohot pasahaton informasi narikot tunatoras ni parguru malua. Alani dipinangi doma tusude iana kota parguru malua angkatan tahun 2025-2026 dohot sude natoras ni nasida asaro mandohoti parpunguani. Namangihut barita parhepengon. Songon nasomal barita parhepengon si ganup minggu nunga di Patupa jala ruas ni huria nanaing manjaha barita parhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni gerejata. Laporan keuangan bulanan di bulan Desember 2025 ima ringkasan ni penerimaan dohot pengeluaran sian sada Desember 31 Desember 2025 dang dicetak alai dibagi honma tu grup WA ni situa dungi ganup situa sektor ma na membagihon tu ruas ni huria marhite grup WA sektor nabe. Na mangihut muse sektor na martugas tu ulaon ibadah minggu. Aka sektor na bertugas tu ibadah minggu tanggal 10 Januari 2026 ima sektor sia dohot PPG KPI tu ibadah minggu manogot seksi perempuan GKPI itu ibadah minggu harian, sektor 10 dohot PPG KPI itu ibadah minggu botari, sektor 10 sada dohot PPG KPI itu ibadah minggu borngin. Adong ralat di harotas acara nasadarion tarsurat sektor 10 dohot PPG KPI itu ibadah minggu harian, alai natoho ima seksi perempuan tu ibadah harian, sektor 10 tu ibadah botari, sektor 10 sada tu ibadah borngin. Laus mangihut do koreksi itu aka sektor na bertugas di tu hari Minggu 25 Januari 2026. Ima sektor 12 tu ibadah manogot, sektor 10 tolu tu ibadah harian, sektor sada tu ibadah botari, sektor 2 tu ibadah borngin. Songoni ma tikting di huriata di mingguon, laho manomu-nomu hatani debata marende mahita sian buku ende nomor 136 ayat sada dohot opat. Bidang to penahami
daina sumurut sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti, hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Nunga be Tuhan ojak si majojak nami di tahun na baru. Jalan nunga ojak si majojak nami di bagas Zoromon. Alani marwa sumaho Tuhan di rohanami. Paujak mahatam nabadiai di rohanami. Ojak mahatam nabadiai di pikiran nami. Asa margugu hami madalani. Tahun nang dilehko di hami tahun parasian. Alani marwa sumaho di rohanami. Marwa sumaho di pikiran nami. Mari tenakmu Yesus Kristus mau lihat madiho Tuhan. Amin. Damang dena so nau ni tuan ni huriata hatani di bata nanai pahusur-husuro di todita ima Yesaya bidu 42. Yesaya bidu 42 ayat sada sahat mai tu ayat sia. Yesaya di 42 ayat sada satu ayat sia. Bergati sorin mahita manginang majaha. Hami ma majaha ayat sada. Damang dainang ma ayat 2. Kita sudah di ayat 2 soni manon satu ayat sia. Idama naposoki nahutogu nahupiliti hasudungan ni rohaku nunga huape otodiku tuibana taharia sonon nama uhum tuaka bangso perbigo Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana jaladang patu bege honon na suarana di alaman. Arung laung marosahi dang laos ponggol hononna jala subu namar net dang laos ito panna obar tu hasitongan tarya sonon nama uhum Dang ololoca ibana manang mandate paima dipahot uhum di tanoon jala aka pulo-pulo makalungut hon patikna. sono doa tani debata Jehovah sito palangit dot na pahirbakotsa na pajar tanoon rodiaka suasuanana na manglen ho sa tu bangso na maringan di atas na dotot di tuaka na mardalani disi. Ahu Jehovah naman Joho marhite-hite hati goran jala ahu manugu tangaku sai ramotaku doho jala lehonoku doho bahen bangso perjanjian bahen panondang di aka parbegu. Mabuka ka mata ni halak na mapitong parwaror sian hurungan halak na tarhurung sian bagas hurungan halak na maringan di haholomon. Ahu do Jehovah ima goarhu jaladang lehonoku hasangapoku tuna asing manang hamuliaoku tu aka gana-ganaan. Mahita panurirangon aka sian na robi idama nungaro jala aka nabura udo pabuahon agan somartubur dope nunga hupategiho Tuhamu. Amin. Damang dainang sebelumnya saya mengucapkan selamat tahun baru Madihita Sudina. Selamat tahun baru Mamanginang. Biasanya kan Sony do di tahun baru makuling giring-giring. Makuling giring-giring. Jadi madok hata maka biasanya perjulma tupungna tu bapakna gitu. Jadi pasak selamat tahun baruku Tuhamu akadamang dainang no tua siak kami akan tua nami. Selamat tahun baru madihamu. Selamat tahun baru madi hamu akamang inang majelis penatua dohot sudia karuas. Spesial adalah hubering nak takas.
Selamat tahun baru doa tu dong aku tu seniorku do juniorku amang pendeta Patut si Pahuta. Saya tadi dilihat dia, saya senang melihat amang ini. Ini guru saya, senior saya. Walaupun saya tidak pernah mahasiswanya, tapi saya selalu belajar dengan dia. Doa tu amang Fikar, pendeta, calon pendeta ya Lubis yang pernah di sini. Mana dia? Tadi ada di sini. Ya. Memang kebetulan anak pendeta Lubis, amang pendeta kita. Jadi doa amang Fikar mungkin di sini Subhanung Khalid. Di selamat tahun baru mak dihita sudina. Lasma rohata makirim kita di tahun baru. Baik. Ise mahita di hitan wang di son memiliki keistimewaan. Ya mungkin terlalu abstrak ya. Istimewa alanya ala niulina. Akainoku di son headohamu bunga desa itu ya. Bunga desa begitu ya. Kalau dulu waktu anak gadis, boto kau dah mang, aku nak bagat di hutan gitu. Mana-mana selalu primadona gitu. Itu istimewa ala niulina. Adakah ibu adong doa mau kainoku paling cantik di daerah itu gitu ya. Apa istilahnya? Tapi bukan mau apa ya namanya? Bukan mau sindrom ya. Ada orang istimewa karena apa? Pintar. Ya, perlu pintar, saudara-saudara. Anak-anak pintar biasanya selalu diberi oleh dosennya, oleh gurunya semacam keistimewaan ini. Mula ke guru kan begitu. Siapa yang paling diingat? Malu. Ini muridku pintar sekali. Jadi punya keistimewaan. Mula uli, ala ni bagak na uli. Ya kan? Aku merasa gini, inongku ini, inong pendeta Patut ini cantik sekali ini. Ya, punya keistimewaan. Ada orang pintar punya keistimewaan. Ada mungkin juga di sini Syapudan. Biasanya orang Batak mau Syapudan kan selalu punya keistimewaan. Kalau inang pendeta ala haula burusa sada do paribakon inang di Jabu. Jadi dia bisa punya privilege, punya keistimewaan. Adakah Bapak Ibu punya keistimewaan? Ya, saya mau kita sadar bahwa sesungguhnya semua kita punya keistimewaan. Tetapi sudut pandang, cara pandang kita melihat diri kita, itu membuat kita juga kadang-kadang gak bisa kita lihat. Molotikia karena poso kan, lagunya Liodra Ginting itu kan, kelemahanku di kau gitu. Artinya gini, duku dong marsita danau do itu anon huboto do nagateng gitu. Karena itu yang bilang ganteng kali kau bang gitu. Karena sudut pandang kita belum clear, belum jelas. Jadi kita punya istimewa ala anak sesada, baru sesada. Mungkin cucu juga, pahopu gitu ya, dia makan itu tua. Nah jadi Bapak Ibu, tidak sampai di situ. Molo suku kita naik. Molo adong boru hasiata, anak hasiata. Tapi ternyata manutul lomo maibana. Manutuloma itu banyak. Ya memang karena tua manutuloma. Dia mana? Ngalawa mah, ngamuli mana soboto itu. Tumar ngalok mamaupi. Masa itu kuku mau burum. Dak kuat tu si belum mamaupi. Soboto ya ada. Ngawajari sonon. Ngawdo kesonon. Manutulomo. Alamuli. Ada orang manutulomo. Ya mungkin soal karirnya. Ainga udok kon ikut tu sodo kuliah. Ikut lau tu sih.
Bapak Ibu, seringkali memang kita, dan itu selalu harapan kita, biasanya resolusi begitu ya, di awal tahun ada resolusi. Maunya kita sukses, grafik keberhasilan kita, grafik lurus naik terus, tidak ada yang turun. Maunya mulus semua, maunya tidak ada problem, maunya begini, maunya begini. Anggo boynya Tuan Gubernur mahelaku, anggo boynya wali kota mahelaku. Allah ternyata mulodang dapok tamangina. Malah mungkin tukang beca do. Hilatai. Manutul lomo maibana. Maka husukum mahita. Pasobot tadoi. Pasobot tadoi gelektai na soni. Manang. Licingota dengan cara-cara yang berbeda. Ikulit molo tadani holong ni rohata ikulicingota doi. Adong mamarhite hata, adong mamarhite pabainan. Alai ima hapapatar ni holong ni rohata tugel lektai. By design, selalu kita mendesain agar semua rencana. Kita selalu mendesain agar semua mulus. Gereja juga begitu, mendesain maunya begini. Partot diotai pesoni doramang ina. Didok rohanian, unang maruk paruk kilo di nguluta. Di rohanian una harong maarsa di rohani nguluta. Ay nga si partang yang nunga hujo guarni di mata. Alay molo madabu hita. Pasobon ni Tuhani dua manginang. Molo nakin anak kota menutul lomo. Pasobot tadoy mana? Malo hita madabu, molo hita sega. Mula ulaut ta sega, bisnis kita kacau malau. Apakah Tuhan akan membiarkan kita? Pasobon ni Tuhan itu hita mangina, lo mau. Daw. Papahataron ni debatado holong na tu hita. Papahataron ni debatado haluaw ni tu hita. Ido nanay berengota di Jesaya. 42 tahun didok debata tu si Jesaya bereng mai bang soki ay hahulong aku di hasudungan special person itu VIP itu kita memang kan selalu ingin menjadi VIP bukan kalau sampai mobil kita pun dibuat bos gitu ya mobilnya pun dibuat bos biar apa privilege kehususan, keistimewaan. Itu tidak ada masalah, bagus. Baguslah kita punya keinginan, baguslah punya kita ambisi. Perlu kaya, perlu punya jabatan, perlu punya pangkat. Jangan ada orang merasa tak perlu jabatan. Perlu kaya. Mulurang mamoramu. Kita kan, apa yang mau kita kasih sama mertua kita? Aduh, enot tapatu bota maktu amang niba. Selamat tobaru mapa dioda, le tangan kosong. Nakina mau padi itu selamat tobaru. Nak selamat tobaru, angku sodong roti gitu ya. Ada. Perlu kaya, perlu punya jabatan. Tetapi apabila itu patah. Jadi Roma di batah di dok mati si Jesaya. Haulong aku doi bangsa Israeli. Sudung madele lagi dah. Dokom ma haulong aku dohamu. Haulong aku doho salilingau mangulu nang rodi di nalau matepe. Haulong aku di bangsa Israeli. Alai nunga sega nasida manutulomo nasida ditibdal hodoau ditinggal hodoau. Aku wacine waya makpadita. Lakswanong do mula anak kida tau barui.
Hati nai huai magpat di talaso di telepon anak kido au. Merasa kita tidak dihargai. Anggo bos na ulang tahun. Butuh apa di taro? Anggo bos na ulang tahun. Marsiado do ipana mabay lilin. Mabay ku itu bos na. Ape au mula ulang tahun. Laso di ingok geleki. Laso di ingok parumaiki. Ido na masa di bangsa Israel mangina. Haholongan ni de matado bangsa Israeli. Alay ditudalhon. Di Roma, di Bata. Di loas mana sida. Allah mengizinkan mereka mengalami masalah. Allah mengizinkan mereka mengalami pembuangan itu. Allah mengizinkan mereka mengalami persoalan itu. Di Paloas. Mulai itu na manutulo mo inang bahu mada. Alay tahu mada na haji tidak. Mulai itu manutulo mada mang tahu mada. Di loas di banta doang su Israeli. Hacik madilana sida. Mereka dibuang ke Babel, mereka ditawan. Sega masude. Jabunina sida sega. Artanam sega. Jerusalem itu makanya sampai sekarang Bapak Ibu Dedeho nih. Oh Jerusalem, kota mulia. Nasega doi di main Babeli, saya holong rohani nasida. Rumah ibadahnya hancur. Jadi Bapak Ibu, paling tidak mereka mengalami apa? Harga diri mereka tidak ada. Dangadong bi harga diri nasida ainung ngagabi bangsa ngatoban. Sudah menjadi tawanan orang Babel, dihancurkan. Mereka hancur secara psikologis, hancur secara materi, harga diri tidak ada lagi. Jadi dalam realitas itu Bapak Ibu, tohodoi melulam godak si tahun tamangina, normal saja kita bisa putus asa. Normal kita bahwa ketika kita semakin berat masalah, semakin berat persoalan, semakin banyak masalah, kita daya tahan, resiliensi kita bisa patah. Siapapun, termasuk Yesus. Dikenal mati Yesus ikan, mortang yang waduh. Amang acik nenuk kuai mati mau HP. Bapak, unang mada. Daun, ikut mati doho. Bisa kita mengalami daya tahan, batas ambang, resiliensi daya tahan itu amang ina. Jadi memang tergoda mana sida bangsa Israeli putus asa. Maka Allah membangkitkan. Allah dipapatar di batama holongna di dok matuji saya. Haholong aku doi, hasudung aku deh. Ngahuliar roh aku tu ibana. Separuh napasku ngahuliar tu ibana. Diargahon debatado nasida. Walaupun mereka dihina orang lain. Diargahon debatado pardosai nakpelilu. Jadi pardosa do bangsoi Allah dang menjalankan dang sesuai do hukum tona di debata. Madabu manasida menjadi manusia ndak berharga. Lari dari rencana. Tetapi Bapak Ibu hari ini kita melihat tabereng ma alai justru dalam kondisi tak berharga itulah
Ini berita Injilnya. Ditiki ngoluta merasa tidak apa-apa lagi. Ditiki merasa bahwa kita tidak ada yang memperhatikan kita. Ditiki dang diarga keluarga kita. Ditiki dang diarga menangis sepe hita. Alai dirok debata arga honok kudohok. Aku akan memberikan rohku kepadamu. Justru dalam keadaan mereka disebut buluh yang patah, terkulai. Buluh yang terkulai takkan dipatahkannya, dia akan sumbu yang telah pudar. Mereka diberi harapan. Bapak Ibu, ini harapan diberikan Allah kepada bangsa Israel. Agar mereka sadar bahwa molomuruk piau tuho, apa terholong ni rohaku do itu ho. Ya Bapak Ibu ya, molomuruk piau tuho, apa terholong ni rohaku do itu ho. Kenapa? Memang kan sifat dasar kita begini. Sifat dasar manusia itu selalu nyaman. Begitu ada, itu sebabnya selalu disebut jangan zona nyaman. Karena sifat dasar manusia itu selalu ingin nyaman. Suami yang baik, sudah baik, ganteng lagi, sudah ganteng, banyak duitnya, rajin penyayang. Wah itu istri nyaman, betul. Iya Bapak Ibu, itu sifat dasar manusia. Tapi ternyata Allah tidak begitu. Kenapa? Rupanya ketika bangsa Israel itu diberi privilege, kekhususan, kenyamanan-kenyamanan, keistimewaan-keistimewaan itu, lari dia. Larinya dia. Dia justru mengalami split personality. Goncang imannya. Bisa dia lari. Jadi Allah menghargai, disebut memberi rohnya. Jadi jika roh Allah ada pada kita, bila roh Allah ada di dalamku, bukan bernyanyi seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dariku, bukan menari seperti Daud menari. Mola dong do tot ini di mata di hita, dak pola dohonota, dia. Dah kalau kaberuham Tuhan. Jadi bangsa Israel itu begitu. Ido koko Tuhan anak holongam mau. Ido koko Tuhan anak holongam mau. Jadi puasa di luar suami marsak, puasa di luar suami susah, puasa di luar suami mangolo di hasusanon. Jadi cara berpikirnya na perjolo naik paluan ni debatahita dari cara berpikir. Yang menganggap kita selalu manusia terkutuk. Ini kan mindset ini Bapak Ibu. Cara berpikir ini sangat merusak kita. Kalau kita selalu merasa berpikir, ya aku dihukum Tuhan. Begitu gagal kuliah, aku dihukum Tuhan. Begitu suamimu sakit, aku dihukum Tuhan. Begitu istri sakit, aku dihukum Tuhan. Waduh. Daksoni. Ya, terima bahwa fakta persoalan, bahwa fakta penderitaan, boido yalani hita. Mengapa begitu amanginang? Aiso botoi. Neng lomo-lomo na jabon. Kan begini Bapak Ibu. Maaf ya. Mulosega amata. Mulu di Puanina selalu saya tanya itu. Mulu siga mata isi nama bain. Baibana doi yang mangatong. Ibana doi. Tidak begitu juga. Ada andil dari setiap orang di dalamnya. Artinya apa? Di toku debatado bangsa Israeli asa unang benasida merasa bahwa kami dihukum Tuhan.
Urutang kolong rohani Tuhan itu HP Tuhami. Atong dang mertua behami. Ini namanya mengalami disorientasi diri menuju disorientasi rohani. Disorientasi diri itu begini. Aku udah kasih HP aku. Aku amat tanah suasia doa. Aku opung nasuasia doa. Itu mengalami disorientasi diri. Aku anak nggak baik rupanya aku. Anak durhakanya aku rupanya. Itu disorientasi diri. Dari disorientasi diri ini masuk kepada disorientasi rohani, yaitu apa? Tak toho Tuhan. Di luar soro au mang susah, di luar soro geleko susah, di luar soro anakku susah. Dari disorientasi diri masuk kepada disorientasi rohani. Mempersalahkan. HP ikut sadar dohita bahwa kita memang manusia berdosa. Persoalannya begini, ada orang tidak sadar bahwa dia berdosa. Itu tipe pertama. Ada orang tidak sadar bahwa dia berdosa, atau ada orang tidak sadar bahwa dia bersalah. Misalnya, selalu saya khotbahkan, mulu mengalih pilihan non, ada tadi anak-anak cantik sekali pakai mana dia anaknya. Pakai pita-pita panjang 2 itu. Saya mau salam dia tadi rupanya lari. Misalnya papunga pilihan non, dia memberi pilihan dengan tangan kiri. Isapat tuh dobi. Salah doi. Salah doi yang mangina. Kan ngalian situ yang non pilih. Isapat tuh ni mana betul. Salah doi. Dia tidak tahu bahwa itu adalah salah. Ada kita begitu Bapak Ibu. Boy dohita merdosa alana sota boto dosa. Tapi saya kira kita di level berikutnya. Yang kedua, ada orang berdosa, tahu dia berdosa, alana ngolo mengaku salahna. Dia tahu bahwa dia salah, tapi dia tidak mau mengaku salah. Ini yang paling repot. Dalam hidup berkeluarga, hidup suami istri, orang tua begitu. Dah kalau boto di ujung tahun ini, tengah borong ini, adong do kita berani minta maaf sama. Artinya, biasanya dalam unsur masyarakat patriarkat, suami itu susah meminta maaf. Apa susahnya sih minta maaf? Ya salahku ya. Salah doa. Jadi di level kedua ada orang tahu dia berdosa, tahu dia salah, tetapi dia tidak mau. Bahkan dia mau menutupi dosanya itu. Bahkan dia mau menutupi kesalahannya itu. Ini yang membuat kita tidak bisa menerima, memahami apa rencana Tuhan. Di level ketiga Bapak Ibu, imai detanakia. Tandai maaf, suka pimadohot rohaku, uji maaf, pamanat uhud madalaku, olo ditanda. Dia belajar, tadai mau Tuhan, berdosa doa. Maka di ayat 2 di dok, asimaroham taringotu pangalahoku olo tutu. Olo tutu jojot onalilu dalaku sisa dosa ku sudah debata. Itu yang diminta, itu sebenarnya teks Yesaya namangina. Ya asa dibotoho na salah hoda,
Ya asai botoho nang manibil hoda, ya asai botoho na manutulo mohoda, tong doholong rohaku tuho, alai luasok kudoho, makilalahoni, asa dibagasa paru kilomi, asa dibagasa paru kilomi, sita onomi, bereng mau mama sumasuho. Amin. Ido amangina. Jadi mindset kita, cara berpikir kita dipalua. Oh iya, mau larok pemasa HP itu. Jangan-jangan itu dosaku. Belum marsai pe jangan-jangan aku yang terlalu banyak makan daging, maka asam uraton kira-kira gitu ya. Jadi ini kan cara berpikir ini agar jangan kita sedikit-sedikit mempersalahkan Tuhan. Sadar kita bahwa kita memang menghadapi. Mari demajohita sia buku edeta nomor 500 sada. Buku ende 500 sada. Ayat sada 1 ayat 2. Buku ende, ya silakan Bapak Ibu buka handphonenya, gadgetnya. 500 sada saya di Togo-Togo. Jadi damang dainang adong madita noy pangatusyon ne baru. Ahamay. Ya, benar kita bersalah. Ya, benar kita berdosa. Ikon akuot tado parjului. Ido Tuhan. Pardosa bolodo. Asimaroham. Asimaroham. Ya, au pardosa lo Tuhan. Allah inang merdala do biau di tahunon. Bereng ma Tuhan akagelekon. Bereng ma Tuhan ulau kuna balgaon. Di togu. Mulai do di togu. Ratunya pengalaman do ita manogu akadadana. Molo tiki met kadang ningod do bibuti. Dua kiri kanan. Duk songona belga sadama. Dungi di palua alay sa jonok. Iya kan Bapak Ibu? Lihat evolusinya, perubahan itu. Dulu waktu kecil anak ini togu di tata do gelek tay, ditata de bata do hita. Dungi kadang-kadang ipalua stoknya. De bata pe oloro soni itu hita mangina. Di loas hita. Asa madabu pe di loas.
Jadi mindset kita, kalaupun kita jatuh, kalaupun kita bersalah, ya benar saya salah. Akui. Salah Tuhan. Masalah biar Tuhan. Aku mengido maaf Tuhan. Orang yang hebat bukan berarti tidak punya masalah. Orang yang beriman bukan berarti tidak punya persoalan. Orang yang diberkati bukan berarti tidak ada problem dalam hidupnya. Jadi orang ada pikirata, songo bangsa Israel gabe kesombongan, ala istimewa, ala kesayangan, ala punya privilege. Ya benar, kita rajinlah beribadah, rajinlah berdoa. Roma itu tu evangelisasi, Roma itu tu pertangyangan. Alai dok ikon adong do pangatusiota. Iya, na didongani tuani doa di paruk kilonon. Na didongani tuani doa di parhorsionon. Na didongani tuani doa di harsa ni rohakon. Naksita non di pasonggop sajonok do Tuhan. Maka kita tidak takut lagi menderita. Jangan takut menderita. Anak-anak muda jangan takut menderita. Yang banyak tugas, yang banyak PR, yang banyak tugas kuliah ini. Apa sih yang harus ditakutkan dengan itu? Kan dari itu, dari cadas Leonona Aignatio sian batu mama. Ini kan mustahil sebenarnya. Masa bisa ada Aignatio dari batu mama? Batu itu. Tapi Allah mau mengubah itu. Keyakinan itu ada keajaiban. Itu amanginang. Jadi cara berpikir kita, iya benar. Mungkin kita bisa miskin. Ya memang karena kesalahan kita. Ada orang lahir miskin dan mati miskin. Ada orang lahir miskin, mati kaya terhormat. Paling tragisnya apa? Ada orang lahir kaya, matinya jadi miskin. Ya kan, yang mana? Nggak apa-apa Bapak Ibu, nggak apa-apa miskin suamiku, nggak apa-apa miskin istriku, nggak apa-apa miskin Bapak Ibuku, ini orang tua keluargaku, tapi aku bisa bangkit. Aido nana yang dipatol hastuita. Ai di masa sinuangon di hak Kristenot dia porsiauta, Yesus do nanidokna na manobus ido hapapatar ni debata na sasitongna alai komati do Yesus hapapatar holong ni roan ni debata kan matinya Yesus. Waduh, ini agak bisa berjungkir balik kita. Bui do hapapatar ni debata gabi mati Yesus. Hapapatar ni holong ni rohani de matadui. Jadi molo marukil pehoy nang, marukil pehitamang makokop gelek tai. Hapapatar ni holong ni rohata doi. Maka jangan ada orang merasa tidak tidak bertanggung jawab. Tanggung jawabi keluargamu, tanggung jawabi anakmu. Menderita, ya menderita. Ini untuk anak saya, ini untuk istri saya, ini untuk keluarga saya. Jangan takut menderita. Ayah, apa pantar ni debatai ma Yesus dipahehedo sian hamatea. Kita bisa bangkit. Proses ini Bapak Ibu, ido nanain di leod dita. Dipapatar debata hab halwa. Patar mahaluau ni didirita. Cara berpikir tak, iya mau lihat ya di Tuhan. Toho doa ujol menepogos, toho doa Tuhan naik pengangguran, toho doa yang Tuhan ditolak au bekerja. Alai adong doa nomu batu mamak bisa kau berikan air. Aik natio. Keyakinan holong ni rohani debata idona nang lihon nadita. Maka bangkitlah. Hehe mahita manginang. Ima pendirian itulah jaminan tahun 2026. Holong ni rohani debata
didongani dohita, dihokop dohita, disita onon. Jadi mula dok piarsa ni rohata. Mau liati ma Tuhan, urupi mau mamereng hamaulon ningoluku marite persoalonon. Urupi mau mamereng holongmu marite parukilonon. Dungi akasma patarma holong ni rohani di bata dingulut tabi. Amin. Martang yang mahita. Ido di halomo roham di hami Tuhan. Mulai do di dok roham. Atong rupi mahami majalo. Atong rupi mahami majakon. Hapapatar ni holong ni roham. Jalan molo tupe marukil hami di nguluot Tuhan. Dan gabi madele be hami. Ay di papatar hodo holong ni roham. Paturion nami nama Tuhan ngulu nami on. Madabu hami, maponggol hami, sega ngulu nami, hape di haholongi hodo. Babakit mahami Tuhan, asaboy hami gabi dinggan. Mian mahatam, mian matodim, di ngulu nami. Di boto hodo tu atakas hangulun ni hami akaruas ni uriam. Di mahamolon ni ke ekonomi, resesi ekonomi. Ya maulunnya ke bencana-bencana. Ra Tuhan, di botohodo takas murado hami madabu. Murado hami madele. Gariada murado hami manudal hoko. Ana yang nunga di pahihito dinami. Di leoko di hami pangatusion molo pe marsita ono kami. Padam mudoi. Nado ngano mudo hami rasi rasa ro ajal ni hasiang ano. Atong saut masakap mudi hami Tuhan. Mulo tarilu-ilu pi hami dia kasusani. Didongani asini roham. Mulo tarilu-ilu pi hami dia kasusani ngulu nami. Dipatudu hokodo holong ni roham. Patarma di hami Tuhan holong mi. Di ngulu nami namar keluarga. Di ngulu nami akan namar ulaun. Ala ni pasu-pasu ma sudina ni ulah ni tangan ni ruas ni urian. Loas mahami Tuhan mamora. Mamora di harta. Mamora nang di partod dion. Mangulu matod di nami. Jala mangulu mahami. Mangula di lomo ni roham. Maju ma pendidikannya kaya nakon nami Tuhan. Maju ma sakap ni rohan nami. Taringot tu kaya nakon nami. Asabuhi na tulus akaparsikolan. Ala itu tudak kolan ni. Do Tuhan panghidon nami. Di hamaulon niya ke perkarizuan wai. Aka pengangguran on. Bui doa kaya nakon nami madeli Tuhan. Gabisi ganguluna, mahulaw na kaulaw na susitong. Antong rupi mahami to hapatuguh na porsyon niya kaya nakon nami. Asa toktong marha porsyaw mapurus to. Papatar maholong ni rohami. Huriam di nganonot Tuhan naong di pasu-pasu ho. Hami aka pangula. Di pasu-pasu mah. Marlipat gada. Hokma jalamia matodim di hami aka pangula. Asa mangula hami di lomo ni rohami. Mari tinagmu Jesus Kristus saut malomo ni roham di hami. Amen. Mari di mahita tapara di marohata sa pasah pilihan. Mari di mahita las rohaku situ tubuh kede nomor 110 ayat 1 tulu. Manjalangi
pagoan tu saluhur dosaki Lodi sesa Jesusi Asahaku si tutut Hai parjamara tutut Dinadengan sasudena Pinar bakon ini debata Isudena murcui On ma odolani apor siota dinala pasahaton pilihat tujulu ni di bata takas do hubo to ali di bataku odo na manguji roha jala sitonga dolomo ni roham di bahini saluhut naon sia sitong ni rohaku ubahin na mga ringga sa umargugu tole do bangsomu na pungudison nunga huida marlas ni roha mga ringgas be margugu tuho. Amen. Zongjong mahita saluhut na. Ali di bata manamina di Banua Gija. Di parhatopot rohanami do sianuduk ni rohanami. Odo muwalinasa ulibasa na maulitus. Dison
Upasat ami do pilihan hamoleton nami tuho. Tai jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asa gabi dala panidangion. Parsaora dot ulaw nasi ni roha di huriamon. Bain mangulu nami gabi pilihan na hubar tulomo ni roham. Jala parsidot paron hara jonmu. Holong asitonga dot hadamyommu. Di sadok portibion. Buhay maroa nami marhite todim. Asa say toktong madok mauliati tuho. Di bagasan goan ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahasian purba Yesus sumamaw. Jibuan siluana amasang apono. Di darabitamun namarsin nanjangi. Pabanung atubu osimalai. Ali di batama nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan jalan si palua hami. Marhitiasi dot holong ni roham. Di leon hodo sada pangodio tu portibion nagabi si pardame jalan si palua. Asa ganop na porsia di bana partohap di hanguluan saliling-nililing na di lambungmu. Mauliati ma rohanami di ho. Sayunang masumurut asin ni rohami di hami. Alai, paopum marimasmu midahami na porsia on asa tarbain ami dope padonokot diri nami tu ibana. Asa gabi biru-biru na denggan hami di punguana. Mga saon gogo manang pabenan nami daktar baik kami na tao pujian di ho. Asi maroam di hami jala sodangi maro anak pikiran nami di namamukka taon na baron. Asa unang lilu hami manopot harajamu. Rajai maka panggunggomi adong di portibion marhite bisuk na siya ko. Asa unang marhite huaso na pinasa mutu na sida gabe paholakon hami madaw siyan ho. Uluhon jala tugu-tugu manasida. Asa saluhut sakap nakpabaynan na sida gabe dala pasolhoton hami tulabung mo. Asa jupang hadameon na manoktong di bangso nami. Hubuan ami do ng akadongan nami tudsolom. Aka na marsitaonon hinoron ni ragam ni parukilon na so tarpauduk na sida. Pargogoy jala patugu mahaporsyon na sida marhiti hatam na mangolo di bagasan anakmu. Asa marsiajar na sida siyan hatami. Asa unang mago jala talo na sida di parhatobat parukilo na di portibion. Asi maroham jala puli maka na marsa roa di horhon ni hasusan. Dot habot ni roha. Aka na mga sao na siya sinidongan na. Na sumargogo patupaw na rikot dingoluna. Aka halak na di pauto-oto na mabalu. Do na so marama, so marina, rodi sude jolma na pinasikor ni waso ni portibion. Di tada odo na sida ganub, jala di boto odo roha na sida, nang sihol roha na pe. Upasat ami ma na sida tujolom, asahoma na mga rupi pardangolan na sida, ay hodo hasitongan na polini, jala guru di hodo pangaramotion na sitong, upuji ami magwarmo, sa leleng nileleng na, alea manami na di banwa gijang, say pinorba dia magwarmo, sa hero maarajan mo, sa isaut malomo ni roham di banwa tongon, songon na di banwa gijang, lehon ma di hami sararion hangulon siya pari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na madosa tu hami.
unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata maboina tuho. Jala si marohana midaho. Dido pako Tuhan de bata maboina tuho. Jala di pasar rohon madamena tutodim.